Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Eder Alvarado. Soy alumno de la licenciatura en Enfermería de la Unitec Campus León. El día de hoy es una evidencia de lo aprendido en la práctica número 1 de la materia Sistema Circulatorio y Hematopoyético. El día de hoy aprendí a ubicar lo que son los puntos de palpación más importantes. Para ubicar los puntos palpatorios más importantes es indispensable saber la ubicación de las arterias. El punto, por ejemplo, la arteria carótida tenemos de los dos lados, lado derecho y del lado izquierdo. Para ubicar, para hacer la palpación, es con las yemas de los dedos, pueden ser 3 dedos o 2 dedos. ¿Sí? Una vez ubicando el pulso, ya que ubicamos el pulso, aquí entonces esta es la arteria carótida. Esta arteria nos va a hacer una bifurcación carótida interna, porque es a la línea media del cuerpo, y carótida externa. Esta carótida externa nos va a dar también aquí a lo que es la arteria superficial temporal. Temporal porque recuerden que es el hueso temporal. Entonces aquí también podemos hacer una palpación de la arteria temporal superior. ¿Sí? Ahora vamos también con el miembro superior. Empezamos con la arteria axilar. La arteria axilar está justamente, pues como su nombre lo indica, debajo de la axila. Aquí comienza, esta arteria es una continuación de la arteria subclavia. Y esta arteria axilar, aquí tomamos el pulso, más o menos por aquí, se alcanza a sentir el pulso. Y esta arteria nos va a dar también lo que es la arteria humeral o braquial. Para sentir este pulso braquial es más o menos en la parte donde se dobla el codo, se junta con el bíceps. Aquí de igual manera alcanzamos a sentir la palpación. Tenemos que estar en un lugar relajados, tranquilos para poder sentir. Aquí más o menos en este punto se siente lo que es el pulso braquial o pulso humeral. Esta arteria a su vez nos va a dar dos arterias. Arteria cubital y arteria radial. La arteria radial va hacia lo que es el dedo pulgar y aquí sentimos el pulso radial. Ahí se siente el pulso radial. Y de este lado está el pulso cubital. Aquí sentimos el pulso cubital. Estos son puntos clave para nosotros hacer una auscultación a la hora pues, de examinar al paciente. En la segunda estación, bueno, en la tercera estación, aprendimos los puntos de auscultación para el corazón. Es importante ubicar lo que son las clavículas, el esternón. El primer punto auscultatorio es el punto aórtico, ese está del lado derecho. Aquí ubicamos lo que es el esternón, al lado derecho está el punto aórtico. Segundo punto auscultatorio es el punto pulmonar, igual en el segundo espacio intercostal, pero del lado izquierdo. Aquí está el segundo punto auscultatorio. Tercer punto auscultatorio es el tricuspideo. Está igual, aquí ubicamos la línea media del cuerpo, del esternón. Aquí está igualmente del lado izquierdo. Este es el punto de auscultación tricuspideo. El cuarto punto es el mitral, es la línea media, baja más o menos abajo de lo que es la tetilla. Ahí está el cuarto punto de auscultación. Tenemos un quinto punto que es un punto accesorio. ¿Sí? Punto de auscultación accesorio. Bueno, pues eso fue todo. Les agradezco. Gracias.